Dunia berubah, de wereld verandert steeds. Tetapi kasih Tuhan tetap ada buat saya dan saudara. Maar de liefde van onze Heer blijft steeds voor u en mij. Sampai detik ini, Vanaf tot en met dit saya moment pribadi, ben ik persoonlijk, saudara juga semua, u ook allemaal, melihat wij mogen zien dan merasakan en ervaren bahwa penyertaan Tuhan itu sempurna buat saya dan saudara. dat de nabijheid van de Heer voor u en mij zeer volmaakt is. Haleluya Yesus. Halleluja. Dunia berubah, namun kasih-Mu Tuhan tetap sama di hidupku. Kau setia dalam setiap rencana-Mu, ku percaya hidupku dalam tangan-Mu. Sampai detik ini ku melihat penyertaan-Mu sempurna. Sampai selamanya Kaulah Tuhan, satu-satunya pengharapanku. Dunia berubah, namun kasih-Mu Tuhan tetap sama di hidupku. Kau setia Tuhan, Kau setia dalam setiap rencana-Mu, ku percaya hidupku dalam tangan-Mu. Sampai detik ini ku melihat penyertaan-Mu Tuhan,
merasakan wij onze handen opheffen en sampai belijden. detik ini kembali. Kami melihat penyertaan-Mu sempurna Tuhan. Wij zien uw volmaakte nabijheid, Heer. Haleluya. Sampai selamanya satu-satunya pengharapan. Sampai detik ini ku melihat penyertaan-Mu sempurna sampai selamanya. Kaulah Tuhan, satu-satunya pengharap. Sampai detik ini kami melihat, kami merasakan Tuhan penyertaan-Mu sempurna sampai selamanya. Kaulah Tuhan, satu-satunya pengharapanku, satu-satunya pengharapanku, satu-satunya pengharapanku. Berikan pujian yang paling meriah buat Tuhan Yesus. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Puji Dank u, Tuhan. Heer. Haleluya. Prijs de Heer. Halleluja. Sampai selama-lamanya. Voor altijd. Dialah pengharapan kita. Hij blijft onze hoop. Dialah Allah Immanuel. Hij is onze God. Allah yang die menyertai maakt. kita God met ons. sampai selama-lamanya. Voor altijd. Haleluya. Berikan tepuk tangan yang paling Wij meriah buat Tuhan klappen onze Yesus. Heer. Haleluya. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Kembali lagi malam hari ini kami boleh belajar daripada firman Tuhan. Wij willen deze avond iets leren uit uw waarheid van uw woord. Kami percaya ini adalah kasih karunia We Tuhan geloven dat het door uw genade is yang Tuhan sudah berikan dalam hidup dat u ini. geeft in ons levens. Mari Tuhan berbicaralah Kom Heer, wilt u tot ons spreken lewat firman-Mu malam hari ini. door uw woord deze avond. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus naam van onze Heer Jezus kami sudah Christus berdoa sambil mengucap hebben syukur. we gebeden met dankzegging. Halleluja. Halleluja. Amin, amin, amin. Amen. Puji nama Tuhan saudaraku sekalian. Prijs de naam van de Heer, broeders en Malam zusters. hari ini kita kembali belajar dari kebenaran firman Allah. Deze avond, wij willen weer iets leren uit de waarheid van Dan Gods woord. kita sudah memasuki di dalam pelajaran Alkitab kita dalam surat Galatia 1 ayat 13 sampai 15. En wij zijn nu bij Galaten 1, vers 13 tot en met 15. Dan judul firman Allah malam hari ini adalah En de titel van Gods woord is dipilih karena kasih karunia. gekozen te zijn door de genade. Dipilih karena kasih karunia. Gekozen te worden door zijn liefde en genade. Mari kita membacanya Kom, di dalam laten we samen Galatia lezen. 1 ayat 13 sampai ayat yang Galaten 1, vers ke-15. 13 tot en met vers 15. Sebab kamu telah mendengar tentang hidupku dahulu dalam agama Want u Yahudi. hebt gehoord van mijn vroege wandel in het Jodendom. Tanpa batas aku menganiaya jemaat Allah. Ik heb de gemeente van God bovenmate vervolgd. Dan berusaha membinasakannya. En geprobeerd haar uit te roeien. Dan di dalam agama Yahudi aku jauh lebih maju dari banyak teman yang sebaya dengan En aku in di het antara Jodendom bangsaku. heb ik het verder gebracht dan vele van mijn
tijdgenoten onder mijn volk. Sebagai orang yang sangat rajin memelihara adat istiadat nenek moyangku. Als hartstochtelijk ijveraar voor mijn voorvaderlijke overleveringen. Tetapi waktu ia yang telah memilih aku sejak kandungan ibuku dan memanggil aku oleh kasih karunia-Nya. Maar toen het hem die mij van de schoot van mijn moeder aan afgezonderd en door zijn genade geroepen heeft. Nah, saudaraku, di sini kita melihat Paulus sedang menyaksikan tentang kehidupannya yang dahulu. Broers en zusters, hier zien wij, wordt beschreven het vroege leven van apostel Paulus. Jelas di sini dikatakan dia sendiri mengakui bahwa dia adalah seorang penganiaya jemaat Tuhan. Duidelijk vermeldt hij bij, hij was een vervolger van de kerk van de Heer. Yang juga membenci pengikut Tuhan. En die ook de volgers haten. Seorang yang lebih maju di dalam mengikuti aturan dan ajaran agama Yahudi. Een persoon die vooraanstaand was in het leren of overbrengen van voorvaderlijkse overleveringen van de Jodendom. Namun oleh karena kasih karunia Tuhan, Maar vanwege de genade en liefde van de Heer Tuhan memilih Paulus dan mengubah hidupnya. heeft God Paulus uitgekozen en zijn leven veranderd. Dari seorang pembenci jemaat, Van een hater van de kerk, penganiaya jemaat Tuhan, vervolger van de gemeente van God. menjadi seorang yang sangat mencintai Kristus. Een persoon die daarna veranderd is in een persoon die zeer de Heer lief heeft. Dan melayani dia sampai akhir En hem hidupnya. ook heeft gediend tot zijn einde. Nah, saudaraku, Broeders en zusters, apa yang dimaksud dengan dipilih karena kasih karunia? wat wordt bedoeld met uitgekozen te zijn door de genade en liefde? Dipilih karena kasih karunia artinya Gekozen te zijn daardoor keselamatan dan panggilan hidup kita adalah murni karena anugerah dari onze Tuhan. roeping en onze redding is puur alleen zuiver vanwege Gods keuze aan ons voor ons. Bukan karena hasil usaha kita. Het komt niet voort uit onze werk en resultaat. Bukan karena kebaikan kita. Het komt niet voort door onze goede daden. Dan pemilihan ini berdasarkan pada kedaulatan kasih Tuhan. En dat alles is alleen maar gebaseerd volledig zuiver op overleven wat de Heer in soevereiniteit is. Ya, seperti Paulus sendiri menulisnya di dalam Efesus, surat Efesus 1 En zoals Paulus heeft geschreven in Efeze hoofdstuk 1, ayat 4 sampai 6. vers 4 tot en met vers 6. Di sana dia mengatakannya kepada jemaat di Efesus, Daar heeft saudara. hij gezegd aan de kerk in Efeze. Sebab di dalam Dia Allah telah memilih kita sebelum dunia dijadikan. Want hij heeft ons immers in hem uitgekozen, uitverkoren voor de grondlegging van de wereld. Supaya kita kudus dan tak bercacat di hadapannya. Zodat wij heilig en onberispelijk zouden zijn voor zijn aangezicht. Dalam kasih ia telah menentukan kita dari semula oleh Yesus Kristus untuk menjadi En anak-anaknya. liefde heeft hij ons tevoren ertoe bestemd als zonen van hem, kinderen van hem te worden, aangenomen door Jezus Christus. Sesuai dengan kerelaan kehendaknya. Naar het welbehagen van zijn wil. Supaya terpujilah kasih karunia-Nya yang mulia. Tot lof van de heerlijkheid van zijn genade. Yang dikaruniakannya kepada kita di dalam Dia yang dikasihinya. Waarmede hij ons begenadigd heeft in de geliefde. Jadi di sini kita melihat maksud pemilihan ini bertujuan En zo waarom de Heer kiest met een bedoeling. agar hidup saudara dan hidup saya, Zodat uw leven, mijn leven. kita semua hidup kudus, Dat we allen heilige behoren te leven. tak bercacat, Onbevlekt. dan menjadi anak-anak Tuhan yang hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Onberispelijk en te willen leven naar de wil van God. Serta sungguh-sungguh menyadari bahwa semua itu adalah pemberian
cuma-cuma melalui Yesus Kristus. En dat we beseffen dat alles is gegeven alleen door genade door de Heer Jezus Christus. Itulah maksudnya Allah memilih hidup saudara dan hidup saya. En dat is de wil en de bedoeling waarom de Heer u en mij heeft uitgekozen. Nah, saudaraku, malam hari Broers en ini zusters, deze avond kita akan melihat dan mengetahui lebih jauh lagi willen wij verder gaan bekijken en verder meer over weten. apa kata Alkitab mengenai dipilih karena kasih karunia. Wat zegt de Bijbel tot ons? Dat we allen zijn uitgekozen door de genade en liefde. Dipilih karena kasih karunia. Uitgekozen te zijn door de genade en de liefde. Yang pertama, Als eerste, inisiatif Tuhan sebelum kita ada. er is initiatieven uit God gekomen, zelfs voordat wij geboren Ya, zijn. sebab dikatakan tadi dalam Efesus 1 ayat 4, sebab di dalam Dia Tuhan telah memilih kita sebelum dunia dijadikan. Maar er staat duidelijk in vers 4, voordat de grondlegging van de wereld was, heeft hij ons al uitgekozen. Sebelum saudara dan saya ada, Voordat u en ik waren geboren, Tuhan sudah pilih kita. heeft God ons allen uitgekozen. Berarti ini inisiatif datang dari Tuhan. Dan weten wij één ding, de initiatief komt van de Heer. Ya, sebelum Alkitab yang ayat yang lain berkata, pada waktu saudara dan saya ada dalam kandungan ibu, Een ander vers zegt dat wij zelfs zijn ontstaan in de buik van de moeder, de baarmoeder van de moeder. Tuhan sudah mengenal kita. Zo heeft de Heer ons al ieder gekend. Berarti ini sangat luar biasa sekali, saudara. Als we het beseffen, dan is het zeer geweldig, buitengewoon geweldig. Sebelum saudara dan saya jadi manusia, Voordat u en ik als mens zijn geworden, Tuhan sudah memilih dan mengenal kita. heeft de Heer ons uitgekozen, heeft de Heer ons van tevoren gekend. Apakah saudara bisa membayangkan itu? Tidak bisa. Kunnen wij ons dat voorstellen? Het is moeilijk om dat te Orang begrijpen. kita belum jadi manusia, kita belum ada. Want wij waren er nog niet. Tuhan sudah pilih kita. Wij waren nog geen mens en daarvoor heeft de Heer ons al uitgekozen. Berarti arti daripada dipilih karena kasih karunia itu adalah inisiatif Tuhan. Gekozen te zijn door de Heer betekent het komt van Gods initiatief. Ya, ini bukan kriteria manusia, bukan inisiatif manusia, Dit is niet het initiatief van de mens, tetapi pure, ini murni inisiatif Tuhan. maar puur 100% initiatief van God. Alkitab berkata, bukan kamu yang pilih aku, tetapi aku yang pilih kamu. De andere vers zegt in de Bijbel, niet wij hebben God uitgekozen, maar God heeft ons uitgekozen. Ini yang namanya anugerah. Dit is die genade. Berbeda dengan ajaran-ajaran manusia. Anders met de lering van de mens. Manusia berusaha De mens probeert untuk memilih Tuhan. om voor God te kiezen. Untuk mencari Tuhan. Tuhan yang Om mana yang God te menurut dia zoeken. cocok. En welke God er is en wie God is, die God die passend voor hem is. Itu agama. Dat is de godsdienst. Tetapi anugerah, kasih karunia. Maar door genade en door de liefde. Tuhan yang memilih kita. Is Amin. door God die ons heeft uitgekozen. Inilah kekristenan. Dit is ons christelijk leven. Sekali lagi, bukan kita manusia yang pilih Tuhan Niet wij de mens hebben God uitgekozen. menurut mau-maunya kita, bukan itu. Volgens onze eigen wil. Tetapi Tuhan yang pilih hidup saudara dan pilih hidup saya. Maar het is God die u en mij heeft uitgekozen. Itulah kasih karunia. Dat is de genade. Dan itu adalah pure murni inisiatif Tuhan. En dat is Gods initiatief. Nah, yang kedua saudaraku, Tweede punt, broers en zusters. arti daripada dipilih karena kasih karunia adalah karena untuk tujuan Tuhan. Een betekenis daar verbonden waarom wij door God zijn uitgekozen. Omdat God met een bedoeling heeft, een doel met zich heeft voor ons. Tahukah saudara bahwa Tuhan memilih kita Weet u, karena broers en zusters? Tuhan punya tujuan di dalam hidup kita. God heeft ons niet voor niets uitgekozen eigenlijk. Omdat God een doel met ons allen heeft. Kehadiran kita di dunia ini bukan tanpa tujuan, saudaraku. Waarom wij aanwezig zijn, waarom wij bestaan als mens, is niet omdat wij geen doel hebben
voor deze wereld, in deze wereld. Dikatakan di dalam Efesus tadi ayat 4, Er staat dikatakan daar di in Efeze sana. 4, Efesus 1 vers 4. Efeze 1 vers 4. Tujuannya apa? Supaya kita kudus dan tak bercacat di hadapannya. Gods doel voor ons is dat we heilig en onberispelijk zouden zijn. Dan dalam kasih Ia telah menentukan kita dari semula oleh Yesus Kristus untuk menjadi anak-anaknya. Lihat. En nogmaals, in liefde heeft hij ons tevoren ertoe bestemd als zonen van hem te worden. Sesuai dengan kerelaan kehendaknya. Supaya terpujilah kasih karunia-Nya yang mulia. Naar het welbehagen van zijn wil, tot lof van de heerlijkheid. Yang dikaruniakannya kepada kita di dalam Yesus yang dikasihi Bapa. Tuh. Van zijn genade waarmee hij ons begenadigd heeft in zijn geliefde Zoon Jezus. Nah, jadi pilihan Terus. itu diberikan agar semua orang yang percaya hidup kudus dan tak bercacat. De keuze op ons is gevallen met de reden dat wij leven een heilig onberispelijk leven hebben. Serta memuliakan Tuhan. En daardoor de naam van de Heer zullen verheerlijken. Saudaraku, ada Broeders en banyak zusters. contoh di dalam Alkitab. Vele voorbeelden in de Bijbel. Ketika Tuhan memilih kehidupan seseorang, Het moment dat God iemand kiest, Tuhan punya tujuan dalam kehidupan orang itu. heeft God met hem of haar een doel. Supaya dia hidup kudus, tak bercacat, dan memuliakan Tuhan. Dat hij of zij heilig leeft, onberispelijk en zo God verheerlijken. Satu kali di dalam Alkitab ada seorang lumpuh. Een keer in onze Bijbel, een verlamde, Dia ada di depan bait suci. was hij daar aan de poort van de tempel. Ada seorang laki-laki yang lumpuh sejak lahir. Er was een man die van geboorte af aan verlamd was. Tiap-tiap hari dia diusung oleh orang lain untuk dibawa ke depan halaman bait En suci. elke keer werd hij door andere mensen gedragen om eigenlijk bij de poort van de tempel te zijn. Nah, satu ketika datanglah Petrus dan Yohanes Eén moment kwam daar Johannes en Petrus. menemui mau berkunjung ke bait suci. En zo waren zij van plan om in de heilige tempel te komen. Tetapi orang yang lumpuh ini, dia bukan hanya lumpuh, tapi dia juga pengemis. Dia minta-minta, Maar deze saudara. man was niet alleen maar een bedelaar, maar hij was ook verlamd. Hij Ja. vroeg om een bedelaar. Dia minta-minta Hij was een bedelaar. kepada setiap orang yang mengunjungi bait suci. Hij vragen om iets, te bedelen om iets. En al die mensen die langskwamen daar voor de tempel. Dan siang hari itu, En op die middag Petrus dan Yohanes juga lewat di situ. waren Petrus en Johannes daar ook voorbij gelopen. Dan orang lumpuh ini dia minta En sesuatu deze man dari heeft iets Petrus dan gevraagd Yohanes. van Petrus en Johannes. Barangkali bisa jadi Petrus dan Yohanes memberikan uang kepada dia. En hij had misschien de verwachting dat zij hem iets, misschien in de vorm van geld, geven. Tetapi apa jawab Petrus dan Maar Yohanes wat was kepada het orang lumpuh antwoord ini? van Petrus en Johannes tegenover deze verlamde man? Emas dan perak tidak ada padaku. Zilver en goud heb ik niet. Ya, tetapi apa yang kupunyai kuberikan Maar kepadamu. wat ik heb, geef ik aan u. Demi nama Yesus Kristus, orang Nazaret itu, In de naam van de Heer Jezus Christus, de Nazareër, berjalanlah. wandel of loop. Lalu apa yang dialami oleh orang lumpuh ini, En wat heeft saudara? dan die verlamde man ervaren, broers Ja. en zusters? Ketika dia mendengar perkataan Yohanes dan En toen hij Petrus saat itu, hoorde die woorden van Petrus en Johannes op dat moment, lebih baik saya mengajak saudara membaca dalam Kisah Rasul 3 het is beter dat ik met u samen lees Handelingen hoofdstuk 3, ayat 8 sampai ayat yang ke-10. Apa vers yang 8 terjadi? met vers 10. Wat is er gebeurd? Apa yang terjadi dengan orang lumpuh ini? Wat is er gebeurd met deze verlamde man? Kisah Rasul 3 ayat 8 sampai 10. Handelingen 3, vers 8 tot en met 10. Ia melonjak berdiri lalu berjalan kian kemari dan mengikuti mereka ke dalam bait Allah. En hij sprong op en stond en ze liep heen en weer en hij ging met hen de tempel binnen. Berjalan dan melompat-lompat serta memuji Allah. Lovend, springen,
en God loven. Lalu mereka mengenal dia sebagai orang yang biasanya duduk meminta sedekah di gerbang indah bait Allah. Al het volk zag hem lopen en God loven. En men herkende hem als degene die om een aalmoes gezeten had aan de schone poort van de tempel. Sehingga mereka takjub dan tercengang tentang apa yang telah terjadi padanya. En zij werden met verbazing Lihat, en saudara. ontzetting vervuld over wat met hem gebeurd was. Di dalam Tuhan tidak ada kata kebetulan. Broeders en zusters, u weet het al, in de Heer is niets toevallig. Demikian juga dialami oleh orang yang lumpuh ini, En zo ook saudara. voor deze verlamde man. Dia bertemu dengan Petrus dan Yohanes, itu bukan kebetulan. Hij had ontmoeting met Petrus en Johannes, dat was niet toevallig. Itu sudah ada di dalam agendanya Tuhan. En dat staat in Gods agenda. Karena pada dasarnya Tuhan sudah memilih orang lumpuh ini. Want het is van het begin dat God deze persoon, deze verlamde heeft uitgekozen. Alkitab berkata sebelum dia lahir, Tuhan sudah pilih dia. En de Bijbel zegt ook over hem, voordat hij geboren was, heeft God hem uitgekozen. Sehingga dia mengalami mujizat Tuhan di dalam Zodat hidupnya. hij degene was die de wonder daar heeft ervaren in zijn eigen leven. Orang lumpuh ini dia berdiri dan En deze melompat-lompat. verlamde ging opstaan en ging springen. Tetapi tidak berhenti sampai di situ. Maar stopte niet daarbij. Alkitab De Bijbel berkata, zegt het ook. dia memuliakan Tuhan. En hij Haleluya. ging God loven, verheerlijken, halleluja. Kita dipilih oleh Tuhan. Wij allemaal zijn door God uitgekozen. Punya maksud. Met een bedoeling. Yaitu memuji dan memuliakan Tuhan. En dat er door ons de naam van de Heer wordt geloofd en geprezen. Semua yang kita lakukan, semua yang Alles saudara wat dan wij saya doen. buat di dalam hidup En ini, alles wat wij doen in ons eigen leven. biarlah semuanya itu untuk kemuliaan Laat Tuhan. alles zijn voor de naam en heerlijkheid van Hem. Van Saudara God. terima dari Tuhan. U hebt toch van God Saudara ontvangen. diberkati oleh Tuhan. Bent door de Heer gezegend. Saudara disembuhkan oleh U bent door de Heer Tuhan. genezen. Saudara dipulihkan oleh U bent door de Tuhan. Heer hersteld. Biarlah semuanya itu kita lakukan untuk memuliakan Tuhan. En dat alles wat wij hebben ervaren, de naam van de Heer verheerlijkt worden. Itulah artinya dipilih karena kasih karunia. En dat is een betekenis verbonden waarom wij zijn uitgekozen door zijn liefde en genade. Dan yang ketiga, En derde punt, maksudnya adalah supaya melalui hidupmu kita memberikan impact, dampak kepada orang en lain. derde punt is door onze levens heen dat wij invloed, impact moeten uitbrengen op andere mensen om ons heen. Saudara dan saya ditolong U en Tuhan. ik, wij zijn geholpen. Maksudnya apa? Supaya kita memberikan dampak, En dat de bedoeling dat wij een invloed, pengaruh yang baik een goed invloed kepada orang lain, kepada orang yang andere ada di mensen. sekitar kita. voor alle mensen om ons heen. Itulah dipilih karena kasih karunia. Dat is waarom wij zijn uitgekozen door zijn liefde en genade. Efesus 2 ayat 8 sampai 10. Efeze 2 vers 8 tot 8 tot en 10. met 10. Di sana dikatakan, Daar wordt gezegd, Efesus 2 ayat 8 sampai 10. Efeze 2 vers 8 tot en met 10. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman. Want door genade bent u behouden door het geloof. Itu bukan hasil usahamu, Dat niet uit uzelf, tetapi pemberian Allah. maar het is een giftgave van God. Itu bukan hasil pekerjaanmu. Niet uit werken, Jangan ada orang yang memegahkan diri. opdat niemand zich roemen. Karena kita ini buatan Allah. Want zijn maaksel zijn wij Diciptakan dalam Kristus in Yesus. Christus Jezus. Untuk melakukan pekerjaan baik. Geschapen om goede werken te doen. Yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Die God van tevoren bereid heeft. Dia mau supaya kita hidup di dalamnya. Hij wil dat wij daarin zouden leven. Jadi saudaraku, Dus broeders en zusters, melakukan perbuatan baik yang sudah dipersiapkan Tuhan sebelumnya, we hebben goede werken te verrichten of te doen
die God klaargemaakt heeft van tevoren. Alkitab berkata, De Bijbel zegt dit. itu karena kasih karunia Tuhan. Kita, saudara dan saya diselamatkan, dipilih oleh Tuhan. U en ik zijn uitgekozen, ja, om goede werken te doen. Ya. Alkitab berkata segala anugerah yang baik dan yang sempurna datang dari Tuhan. Al genade, gaven of gift zijn alleen door de genade van de Heer. Jadi saya percaya Dus saudara, ik geloof, kalau Tuhan memilih hidup saudara God dan hidup heeft u saya, en mij uitgekozen. Tuhan tidak pernah salah. Tuhan God heeft nooit bij selalu verkeerde tepat. einde. Hij maakt geen fout daarin. Maksudnya adalah Zijn bedoeling is, Alkitab dengan jelas berkata, onze Bijbel zegt het duidelijk. supaya kita dapat melakukan pekerjaan yang baik. Het doel is om goede werken te verrichten. Ini berbicara tentang dampak, impact. Die goede werken, goede daden spreekt over impact, invloed. Ya, memberikan pengaruh positif dalam setiap kehidupan orang-orang yang ada di En dat sekitar ook kita. positieve invloed mogen uitbrengen voor al de mensen om ons heen. Karena saya percaya ketika Tuhan memilih kita, maka Roh Kudus diberikan untuk menuntun kehidupan kita. Ik geloof, want de Heilige Geest is aan ons gegeven om ons leven te leiden. Berjalan dalam segala kebenaran. En dan zullen we ook in de waarheid blijven Dan lopen. kalau Roh Kudus yang menuntun kita, berarti kita berjalan di dalam otoritas Tuhan. De Heilige Geest leidt ons, dat betekent dat wij lopen of wandelen in Gods autoriteit. Memberikan dampak. Bukan dengan kekuatan kita, tapi Roh Kudus yang Invloed menuntun. uitbrengen, impact uitbrengen, niet door onze eigen kracht, maar door de Heilige Geest die in ons is. Roh Kuduslah yang memberikan otoritasnya di dalam kehidupan kita. Het Kita is de berjalan dalam Heilige otoritas. Geest. We lopen daardoor in zijn autoriteit. Lihat Paulus. Kijkt u naar Paulus. Ya, dia dipilih Tuhan Door God uitgekozen, karena kasih karunia Tuhan. vanwege liefde genade van de Heer. Bagaimana Paulus memberikan dampak positif bagi orang banyak. Ook Paulus heeft positief invloed op zoveel mensen uitgeoefend. Tuhan mengadakan tanda-tanda mujizat melalui hidup Paulus. En God heeft vele wonderen en tekenen gedaan door het leven van Paulus. Sampai Alkitab berkata, Dat de Bijbel zegt over hem, Paulus punya sapu tangan, saudara. dat zelfs door de zakdoek van Paulus, Itu ditaruh di atas kepala orang-orang yang sakit. Orang sakit itu sembuh. wanneer Bayangkan de coba. zakdoek boven het hoofd van een mens wordt geplaatst die ziek is, de zieke persoon zal dan genezen worden. Jadi kalau Stel Tuhan je eens voor. memilih kehidupan seseorang, orang itu akan memberikan dampak yang positif, pengaruh yang positif kepada orang banyak. Dus wij weten dit, wanneer God ons heeft uitgekozen, dan zal God ook hun levens gebruiken, positieve invloed uitbrengen. Sama seperti Petrus. Hetzelfde als Petrus. Alkitab De berkata, Bijbel zegt, bayangan Petrus, waduh, en de Bijbel zegt letterlijk over dat de schaduw van Ja. Petrus. orang-orang sakit tergeletak di pinggir jalan. Door de schaduw van Petrus. Er waren zieken die aan de kant van de weg werden gelegd. Petrus lewat, bayangannya Petrus nggak tumpang tangan, bayangannya Petrus menyembuhkan orang-orang sakit. Petrus heeft daarbij Luar niet biasa. de zieken bij de zieken de handen opgelegd, maar alleen door de schaduw, letterlijk, van Petrus zijn al die mensen aan de kant van de weg genezen. Hoe wondervol is het? Mengapa? Karena ada Geweldig. Roh Kudus, ada otoritas Tuhan Want daar is de dalam Heilige kehidupan Geest. mereka. Gods autoriteit was letterlijk in hun levens. Mereka dipilih karena Zij kasih zijn karunia. uitgekozen vanwege die liefde en genade. Iblis tidak berkuasa lagi atas hidup mereka. En de Satan had geen macht of kracht over hun leven. Karena roh yang ada dalam kehidupan mereka lebih besar daripada roh dunia ini. Want de geest die in hen is vele malen groter dan allerlei soorten geesten in deze wereld. Tuhan yang sama juga Het is dezelfde Heer yang memilih Paulus dan Petrus die Paulus en Petrus hebben uitgekozen. dan Yohanes. En Johannes. Juga Tuhan yang memilih hidup saudara dan hidup saya. Dezelfde Heer heeft u en mijn leven ook Dan uitgekozen. dia mau En hij wil
supaya kita memberikan dampak yang positif bagi orang-orang yang ada di sekitar. Dat wij nogmaals een groot invloed mogen uitbrengen voor de mensen om ons heen. Ada otoritas Tuhan di dalam hidup kita. Haleluya. Dan moet Gods autoriteit ook zijn. In ons Berjalan kemana saja, waar we ook naartoe gaan, kita ada di dalam otoritas. we leven onder Gods autoriteit. Sehingga kita dapat memberikan pengaruh yang baik. Zodat wij een goed Jadi invloed mogen berkat. uitbrengen. Jadi saksi. Tot zegen, tot getuigenis. Dan iblis tidak bisa untuk mengganggu kehidupan En kita. de Satan zal ons er ook niet kunnen storen. Karena roh yang ada di dalam kita. Sekali lagi roh yang ada di dalam kita. Nogmaals, de geest die in ons is. Lebih besar Is vele malen dari groter roh dunia ini. dan de geest in deze Itulah wereld. sebabnya saudara. En daarom, broeders en Kita harus zusters, berterima kasih kepada we Tuhan. moeten de God dankbaar zijn. Saudara dan saya U en dipilih oleh Tuhan. Wij zijn allen door God uitgekozen. Itu karena kasih karunia Tuhan. Dat is door de genade en liefde van de Heer. Sekali Yesus tetap Yesus. We hebben voor Jezus uitgekozen, we blijven Jezus kiezen. Tuhan Yesus De memberi. Heer Jezus zegen ons allen. Mari kita berdoa. Kom, laten we samen bidden. Terima kasih Tuhan Wij danken u, Yesus. Heer Jezus. Kami naikkan pujian dan syukur We kepada geven u Tuhan. alle lof en dankzegging. Sebab Tuhan baik. U bent goed. Kami sudah belajar dari kebenaran We firman. hebben iets uit de waarheid van uw woord geleerd. Kami ada bukan karena kebetulan, Wij zijn er, wij bestaan niet door toeval. tetapi kami ada karena Tuhan sudah memilih kami sebelum dunia Maar wij zijn dijadikan. er omdat u ons hebt uitgekozen, zelfs voordat deze wereld is geschapen. Tuhan yang memiliki tujuan dalam kehidupan En kami. u bent degene die met ons allen een doel heeft. Tuhan yang memberikan otoritas dalam U kehidupan bent ini. degene die voor ons allen uw autoriteit, Sehingga kami dapat Ingeef. memberikan pengaruh yang baik zodat wij goed invloed mogen uitbrengen kepada banyak orang. voor vele mensen. Dan nama Tuhan En dimuliakan. dat uw naam wordt verheerlijkt. Bapak terima kasih. Vader, wij danken u. Kami berdoa biarlah Tuhan hal itu terjadi dalam setiap En kehidupan wij willen kami. bidden dat dat juist in onze levens zal komen of gebeuren. Karena semuanya karena anugerah Want daripada alles Tuhan. is door uw genade en uw liefde. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Vader. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Jezus Kami Christus sudah berdoa. hebben wij gebeden. Saudaraku, Broeders en sekarang zusters, waktunya. nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de Hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan En Yesus de liefde Kristus. van onze Heer Jezus Dan Christus. persekutuan Roh En Kudus gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai hidup saudara Die dan is met saya. u en mij. Mulai malam hari ini, Beginnen vanaf deze avond. besok, En morgen. bahkan sampai Maranatha, Tot Maranatha. Tuhan Yesus De datang. Heere Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan Yesus In Kristus, de naam van onze Heer Jezus kami sudah Christus berdoa sambil hebben wij berdoa. gebeden met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan Yesus memberkati saudara De semua. Heere Jezus zegent u allen.